הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף י"ד. יעצט האבן מיר נאך א שורה אויף דף י"ג עמוד ב'. לאמיר נאר אביסל איבער'חזר'ן וואס אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף אין די משנה, אז מען זעט א פנויה א אשה פנויה א מיידל מדברת, דרייט זיך מיט איינעם, האט יחוד מיט איינעם, און נאך א פאל איז געשטאנען אין די משנה אז מען זעט אז זי איז מעוברת, און מען פרעגט איר פון וועם ביסטו מעוברת, זאגט זי פון א כשר'ן מענטש, ער איז גאר א כהן, מיינט נישט דווקא א כהן, אפילו א ישראל, אבער ער איז גאר א כהן, א כשר'ע מענטש. דו קענסט עס געבן דא, קוק אריין דא. איז א גרויסע מחלוקת רבן גמליאל מיט רבי יהושע. רבן גמליאל זאגט, מען גלייבט איר, זי איז כשר, זי קען חתונה האבן מיט א כהן. רבי יהושע זאגט לא מפיה אנו חיים. גייט די גמרא פארציילן א מעשה. דף י"ד און מען האט נאך א שורה אונטן. ההוא ארוס וארוסתו, ס'איז געקומען א. היינט רופט מען עס א חתן כלה אבער ס'נישט קיין חתן כלה ס'נאך מער פון דעם. ס'איז שוין אזוי ווי נאך א קידושין. דאתו לקמיה דרב יוסף זענען געקומען צו רב יוסף און זיי קריגן זיך שוין, זיי האלטן נאך פאר די חתונה זיי קריגן זיך שוין. זי זאגט מיניה, זי זאגט איך ווארט פון אים, איך בין מעוברת פון אים, און והוא אמר און ער זאגט דף י"ד אין יא, איך בין מודה, מיניה זאגט רש"י אמת, ממנו היא. וואס איז די קריגעריי? מען מוז זיך קריגן, ניין? איז אמר רב יוסף האט רב יוסף געזאגט, אמר רב יוסף האט רב יוסף געזאגט, איז דאך גוט, איז זי באגלייבט, למאי ניחוש לה, וואס דארף מען דא חושש זיין? קודם חדא דקא מודה, ערשטנס ער איז דאך מודה, העלא? נו אז ער איז מודה, ער איז דאך א כשר'ער. ועוד, און לאמיר זאגן אפילו בערל אז ער וואלט ווען נישט מודה געווען, גלייבט מען איר אויכעט, ווייל אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבן גמליאל, מען פסק'עט ווי רבן גמליאל אז וואס? אז מען גלייבט איר. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אמר ליה אביי. איך פארשטיי נישט, וואס וואס זאגסטו ר' יוסף דא? ובהא אויף אזא פאל כי לא מודה, ווען דער ארוס וואלט נישט מודה געווען, מכשיר רבן גמליאל? והאמר ליה שמואל לרב יהודה, שמואל האט געזאגט פאר רב יהודה שיננא, ס'איז אזא צונאמען פלעגט ער אים רופן, אזוי שיננא, דו שארפער. הלכה כרבן גמליאל, מ'פסק'נט ווי רבן גמליאל, ואת לא תעביד עובדא עד דאיכא רוב כשרין אצלה. מ'פסק'נט ווי רבן גמליאל, א פרוי איז מעוברת, א פנויה איז מעוברת און מ'פרעגט איר פון וועם און זי זאגט מאיש פלוני כהן הוא, מ'פסק'נט ווי רבן גמליאל, אבער פסק'נט נישט אזוי. מ'פסק'נט ווי רבן גמליאל אבער פסק'נט נישט אזוי. נאר. ווען ס'איז רוב מענטשן וואס מ'איז מסופק מיט וועם זי האט געהאט, זענען כשר'ע, אבער ביי אונזערע מעשה איינמאל דו ביסט ארוסה, איז זיך יעדער פסול. א פנויה, א מיידל, אקעי, איך קען האבן א פעל, זי וואוינט אין ברסלב'ער שטעטל, רוב רוב זענען כשר'ע משפחות. אבער א ארוסה איז נאר זי, נאר ער מעג, נאר ער איז כשר, הכא רוב פסולים אצלה, סאו איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט דא. ר' יוסף זאגט מ'פסק'נט דא, קודם כל איז דאך מודה, און אפילו ער וואלט נישט מודה געווען, איז פרעגט ער צוריק ולטעמיך, פרעגט ר' יוסף צוריק זייער שטארק, איך פארשטיי בכלל נישט וואס רב יהודה האט געזאגט, וואס שמואל האט געזאגט פאר רב יהודה, וואס הייסט שיננא, וואס הייסט מ'פסק'נט ווי רבן גמליאל און פסק'נט נישט? עפעס שטימט נישט דא, הלכה ואת לא תעביד עובדא? אלא מאי אית לך למימר וואס דארף מען זאגן דא אז שמואל זאגט הא לכתחילה הא דיעבד לכתחילה גיי נישט אויב א כהן קומט פרעגן אין בית דין זאגט מען אים נישט גיי צו איך מעג חתונה האבן מיט די מיט די ווייבל מיט די מיידל וואס זי איז מעוברת געווען שוין פון איינעם זאגט מען לכתחילה נישט אבער דיעבד איז והא נמי כדיעבד דמי דאס איז די הלכה ווי א עבד וויבאלד זיי האט זיך שוין מקדש געווען וואס זאל איך אים זאגן. ס'איז שוין מקדש געווען, שוין מקדש געווען. זייער שיין, מ'הייבט אן א פרישע גמרא. וואס? וואס זענען זיי געקומען צו ר' גמליאל? זעט אויס מ'האט מערער געווען אויף זיי, מ'האט עס שוין געווען מדברים. למעשה, למעשה, ווען וועלט איז וועלט איז דאך נישטא אזא זאך זאל אנהייבן צו ווארטן יעצט, מ'האלט דאך נאך פאר די חתונה. מ'הייבט אן א פרישע גמרא דף י ד. און לאמיר איבער'חזר'ן, לאמיר איבער'חזר'ן די משנה, כ'וויל אלס, כ'וויל פרובירן עטס זאלטס יא פארשטיין. נאכאמאל וואס איז געשטאנען אין די משנה? אז מ'זעט א פנויה זי איז מעוברת, און מ'פרעגט איר פון וועמען, זאגט זי פון א חשוב'ע א רבי'ש קינד, זאגט רבן גמליאל זי איז באגלייבט, זי קען יעצט גיין נעמען א שידוך פון א כהן, רבי יהושע זאגט לא מפי עני חיים. גייט די גמרא ברענגען א סתירה פון רבי יהושע אויף רבי יהושע. רמי ליה אביי לרבה, אביי פרעגט אויף רבה, ומי אמר רבי יהושע אינה נאמנת, זאגט דען רבי יהושע אז מען גלייבט איר נישט? ורמינהו לאמיר לערנען א משנה מסכת עדיות, סענדי, העיד רבי יהושע, ווייסט מסכת עדיות? וואס איז עדיות? עדיות, עדיות אדער עדיות? עדיות? עדות וואס די הייליגע תנאים האבן מעיד געווען ווי זיי האבן מקבל געווען פון זייער רבי. עדיות, העיד רבי יהושע ורבי יהודה בן בתירא על אלמנת עיסה, אלמנה פון א טייג. א טייג, וויאזוי מאכט מען א טייג? א צומישעניש, מ'קען נישט מ'קען נישט פינפוינטן פון וואס מ'מאכט עס, פון אפאר זאכן צוזאמען, ס'איז אזא אויסגעמישטע זאך. א מענטש וואס איז א ספק אויף אים צו ער איז א כשר קינד צו נישט, רופט מען אן שיינערהייט א טייג, א עיסה. סאו ס'איז געקומען א פרוי, אלמנה פון א עיסה, פון א ספק, ספק צו, וואס איז געווען די שאלה, ער איז געווען א כהן, די מאמע, מען ווייסט נישט וואס דארט איז געווען, די מאמע האט חתונה געהאט מיט א גרושה צו נישט, בקיצור, א כהן טאר נישט חתונה האבן מיט א גרושה, אויב א כהן האט חתונה מיט א גרושה, וואס איז די קינד? א חלל, א פארשוועכטער. סאו ס'איז געקומען דא א פרוי וואס איר מאן איז געווען, אויף אים איז געווען א ספק אז ער איז א חלל. איז רבי יהושע איז מעיד שהיא כשרה לכהונה. איז די אלמנה, די אלמנה, אויב איז אויב האט זי חתונה מיט א חלל, ווערט זי אליינס א חללה. קען זי יעצט נישט גיין נעמען א פרישע כהן. רבי יהושע האט געזאגט ס'איז גוט. נו זעהט מען דאך פון דא א מורא'דיגע קשיא א סתירה. דא אין די משנה זאגסטו מ'פרעגט א מיידל פון וועם ביסטו מעוברת זאגט זי פון איש פלוני כהן. זאגט רבי יהושע וואס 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 פאלסטו פאר איר? מ'גלייבט איר נישט. און דא זאגסט, ס'האט אין אנדערע ווערטער איך לייג נישט אויף די חזקה. און דא שטעלסטו אויף די חזקה אז זי איז כשר. אמר ליה הכי השתא, ווי קומט דא צו דארט? התם באלמנת עיסה, ווען א פרוי גייט נעמען א שידוך אשה נישאת בודקת, ווען א פרוי גייט אשה נישאת ווען זי גייט חתונה האבן בודקת איז זי בודק קודם די יחוס פון איר מאן און נאכדעם ונישאת, ממילא וועל איך גיין זאגן אז זי האט זיך גוט זי האט גוט דורכגענישטערט פארדעם, הכא ווען ס'קומט צו זנות אשה מזנה בודקת ומזנה, במילא דא וועט רבי יהושע זאגן אז ס'איז געווען א זנות. אינה נאמנת, דארט איז נאמנת. אמר רבא, קודם כל וואס פרעגסטו נאר פון רבי יהושע אויף רבי יהושע, קענסט דאך פרעגן שטערקער, פרעג קענסט דאך פרעגן פון רבן גמליאל אויף גמליאל אויך. ומדרבי יהושע אדרבי יהושע קשיא ומדרבן גמליאל אדרבן גמליאל לא קשיא. והא קתני סיפא, קוק אריין די סיפא פון די משנה אין עדיות, אמר להם רבן גמליאל, קיבלני עדותכם, רבן גמליאל זאגט פאר רבי יהושע, איך נעם אן ענקער עדות אז וואס? אז אלמנת עיסה איז כשרה, אבער וואס זאל איך טון מה נעשה, שהרי גזר רבי יוחנן בן זכאי שלא להושיב בית דין על כך מען זאל נישט מתיר זיין אלמנת עיסה לכהונה, ווייל די כהנים וועלן דאך שהכהנים שומעים להם לרחק ולא לקרב, וואס האסטו פון מאכן א בית דין א מושב בית דין און מתיר זיין ווען די כהנים וועלן סייווי נישט אויסהערן קיין שום כהן וועט נישט גיין חתונה האבן מיט אלמנת עיסה, אזוי זאגט רבן גמליאל, זעה איך פון דא אז רבן גמליאל האלט אז אלמנת עיסה לכהן אפילו זי האט א חזקת כשרות, זאג איך אז וואס שטעלט מען איר, אזוי זאגט רבן גמליאל, דא זאגסטו אין די משנה נאמנת, כ'הער נישט. כ'הער נישט. קיבלני עדותכם, איך הער וואס עטץ זאגטס אבער. אלא מאי אלא אמר רבא האב איך דיר געענטפערט אזוי רבן גמליאל אדרבן גמליאל לא קשיא התם דארט שרייט די משנה התם ברי זי שרייט קלאר איך האב געוואוינט עם איש פלוני כהן הוא במילא גלייבט מען איר. הכא דא, די פרוי אליינס ווייסט דאך נישט צו איר מאן, צו איר מאנ'ס מאמע, זי ווייסט נישט פונקטליך, זי איז אויך מסופק, הכא שמא. וועגן דעם וועט רבי גמליאל דא מחמיר זיין און פסל'ען. און די סתירה פון רבי יהושע דרבי יהושע נמי לא קשיא, התם חד ספיקא, מען ווייסט נישט צו זי האט געוואוינט מיט א כשר'ן צו נישט, און הכא תרי ספיקי. דאס איז אביסל א שווערע מעשה, ווייל דא איז אויך נאר דא איין ספק, וואס איז תרי ספיקי? וואס איז תרי ספיקי? די ספק הייבט זיך אן ביי די מאמע נאך. די ספק צו די מאמע האט געמעגט וואוינען מיטן טאטן. ס'איז עכט נישט קיין דריי, ס'איז עכט נישט קיין תרי ספיקות, ס'איז א ספק וואס קומט פון א ספק. מ'קען עס אבער זאגן אביסל, מ'קען עס אביסל זאגן מיט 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 אלמנת סוסיא האסטו צוויי חזקות להכשיר. דאס קענסטו זאגן. די די אלמנה האט א חזקה להכשיר, און די מאמע פון די כהן אויכעט. על כל פנים זייער פיין, הלכך גייט די גמרא אויספירן זייער שיין, לויט רבא'ס תירוץ, לרבן גמליאל אלים ליה ס'איז אים שטערקער ברי, ווען א פרוי ווייסט זאגט קלאר אז פלוני כהן הוא איז אפילו בחד ספיקא נמי מכשיר, יא די ערשטע משנה, און און וקיליה און די טענה פון פון שמא איז איז אפילו בספק ספיקא נמי פסול. יא? לויט רבן גמליאל ווען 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 די פרוי ווייסט דאך אליינס נישט וואס די מאמע איז געווען דארט. ברי איז אפילו ביי חד ספק איז גוט. שמא אפילו ביי תרי ספיקות נישט, און ר' יהושע אלים ליה חד ספיקא דאפילו בברי נמי פסול, למעשה איין ספק לא מפיה אנו חיים, און וקיליה ספק ספיקא דאפילו בשמא נמי מכשיר. אז מ'איז אריינגעפארן דא אין אלמנת סוסיא, תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט איזוהי אלמנת סוסיא, ווען האט ר' יהושע מיט רבי יהודה בן בתירא מעיד געווען אז אלמנת סוסיא איז כשר פאר א כהן כל שאין בה לא משום ממזרות, נישט ווען ס'איז דא א חשש אז איר מאן איז א ממזר, ולא משום נתינות אז ער איז א נתין, ולא משום עבדי מלכים און נישט אז ער איז א עבד, אויב איז דא איינע פון די סארטן ספיקות וואלט מען נישט מכשיר געווען. וואס? א קנעכט. עבד מלכים. נאר די שאלה איז וואס די ווען ווען דען איז מען מיקל? ווען ס'איז דא א חשש פון א חלל. וואס פרעגסטו? וואס פרעגסטו מלכים? קוק אריין אין רשי. רשי זאגט דא משום מהכא נקט עבדי מלכים משום עבדי שלמה שהיו עשירים בעלי זרוע ונשאו להם בנות ישראל און זרע של הורדוס אויכעט. ס'איז געווען דארט ס'איז געווען אין די אין די רעגירונג זענען געווען קנעכט וואס האבן געכאפט אידישע קינדער און און ס'איז געווארן נאכדעם חששות פון פון עבדים. אז א פרוי וואוינט מיט א עבד קען זי שוין נישט נאכדעם וואוינען מיט א כהן. קען נישט וואוינען מיט א כהן. נו ווי האלט איך? סאו וואס לאזטו איבער דא? חלל. חלל, יא? איז אמר ר' מאיר, האט ר' מאיר געזאגט, דף י"ד עמוד ב', שמעתי, איך האב געהערט פון מיינע רעבעס, כל שאין בו אחד מכל אלו, אויב האט עס נישט פון די חששות פון די אלע, לאמיר זאגן ממזרות אדער נתינות אדער עבדות, איז משיאין לכהונה, און רש"י זאגט שוין גלייך לקמיה פריך, די גמרא גייט גלייך פרעגן נאך די ברייתא היינו תנא קמא. וואס זאגט ר' מאיר? חתן ביסט דא? ווי? היינו תנא קמא אז וואס? תנא קמא זאגט דאך די זעלבע זאך אז די אלע זאכן איז מען נישט מיקל. א דריטע שיטה רבי שמעון בן אלעזר קריגט און ער זאגט נאך בשם ר' מאיר אומר משום ר' מאיר וכן היה ר' שמעון בן מנסיא אומר כדבריו איזוהי אלמנת סוסיא ווען זענען די הייליגע תנאים מכשיר אלמנת סוסיא? אלמנת סוסיא מכשיר כל שנטמע בה ספק חלל אויב האט זיך אויסגעמישט דא א ספק חלל יא? און מכירין ישראל ממזרים שביניהם ואין מכירין חללות שביניהם. אויב איז דא א ספק אויב איז דא א ספק ממזר, זאגט רש"י, ספק חלל יש לך לפסול. און רש"י זאגט שוין גלייך לקמיה פריך, דאס זיך שוין גלייך פרעגן הא אמרת רישא איזוהי אלמנת סוסיא כל שנטמע בה ספק חלל אלמא ספק חלל כשר. דו זאגסט דאך אז ספק חלל איז כשר, מ'וועט שוין זען די גמרא. איז לאמיר צונעמען אביסל די ברייתא. אמר מר. ווען קומט דיין באס? האלבער? שוין האלבער. אמר מר, א גוטן טאג לערן פלייסיג. איזוהי אלמנת סוסיא כל שאין בה לא משום ממזרות ולא משום נתינות ולא משום עבדי מלכים. הא, אויב האט זי א ספק אז איר מאן איז א חלל, כשר. נו פרעגט די גמרא מאי שנא הנך, וואס עפעס איז, פארוואס עפעס די אלע זאכן זענען פסול? ווייל ס'איז דאורייתא? ווייל אויב א פרוי וואוינט מיט א ממזר אדער אדער מיט א נשיא אדער מיט א ממ אדער מיט א עבד איז איז זי פסול מן התורה חתונה צו האבן מיט א כהן? חליל נמי דאורייתא. פארוואס ביסטו מיקל ביי א ספק חליל מער ווי די אנדערע? ותו. נאך איז שווער. וואס שטייט ווייטער אין די ברייתא? אמר ר' מאיר, שמעתי כל שאין בו אחד מכל אלו, אויב האט עס נישט מסורין לכהונה. נו, היינו תנא קמא. איז דאך עס די זעלבע זאך ווי תנא קמא. ותו. רבי שמעון בן אלעזר משום ר' מאיר וכן רבי שמעון אף הוא אומר כדבריו איזוהי אלמנה וסוסא כל שיש בה ספק חלל מכירין ישראל בממזרות שביניהן ואין מכירין חללות שביניהן. נו וואס זעה איך פון דא אז וואס? אז אלמנה ספק חלל איז פסול ווייל מען ווייסט עס נישט. והא אמרת רישא אין די רישא זאגסטו חלל כשר. אלא מאי לאמיר אזוי מסביר זיין די ברייתא הערטס אויס אמר רבי יוחנן ממזר צווח. אויב האט מען געשריגן אויף אים דו ווייסט דו ביסט א חשש ממזר און ער האט אלץ מוחה געווען אויף דעם, און ווען מען שרייט אים חלל שווייגט ער, דו חלל וואס דו ביסט, שווייגט ער, דו ממזר וואס דו ביסט, שרייט ער צוריק איך בין נישט קיין ממזר, און מען שרייט אים חלל, איז שווייגט ער, דאס איז די מחלוקת, איכא בינייהו. די שאלה איז צו א מענטש בלייבט שטיל ווען מען שרייט אים חלל, צו ווייל ס'אינטערעסירט אים נישט, אדער ווייל ער איז מודה. אינעווענדיג. תנא קמא סבר כל פסול דקרו ליה ושתיק. יעדע מאל מען שרייט אויף א מענטש א פסול, דו ממזר וואס דו ביסט, דו חלל וואס דו ביסט, און ער שווייגט, איז א סימן שתיקה כהודאה, ער שרייט נישט צוריק ווייל דאס איז ער, במילא פסול והכי קאמר. תנא קמא איזוהי אלמנה סוסה, ווען זאגט רב שיע אז אלמנה סוסה איז כשר, מעג חתונה האבן צו א כהן, כל שאין בה לא, נישט כל שאין לה ממזר, כל שאין לה שתוק ממזרות, און ס'איז נישט דא קיין שתוק נתינות, און ס'איז נישט דא קיין שתוק עבדי מלכים, ולא שתוק חלל, ס'הייסט מען שרייט אים נישט אן די ווערטער און ער שווייגט. נאר וואס דען? בכלל, אונז האבן א ספק אויף אים אז ער איז א חלל. ער לייגט צו חלל יעצט אין תנא קמא. כ'הער נישט. ער לייגט צו חלל אין תנא קמא'ס ווערטער. יא. נאכאמאל, אויב אויב איז אונזער ספק אלס ווייל מען זאגט אים און ער שווייגט, דאס איז דאס איז פסול. אויב די ספק האט זיך אנגעפאנגען סתם אזוי. וואס וואס פרעגסטו? סאו קוק אריין אין די רשי, רשי, משה יצחק משה פרעגט ער לייגט צו חלל, קוק אריין אין רשי, וכי כל שאין בו לא שתוק ממ וכיוון דתלי טעמא בשתיקה, וויבאלד די זאך איז שתיקה איז הוא הדין לכל שתוקי פסול, ולא הוצרך למנות את כולה, מען דארף נישט אויסרעכענען אויך חלל עקסטער די ברייתא, ווייל די נקודה איז די שתיקה. ובאיזה הכשירו, באשת ספק חלל שאנו מכירין את ספיקו, שנתגרשה עמו ספק, אבל מי שאין מכירין בו ושמענו שפסק ושתק איז פסול. וקאמר ליה ר' מאיר אויף דעם זאגט ר' מאיר, ניין, הנך דווקא די דריי זאכן ממזרות, נתינות איז עבדות, דעמאלטס זאג איך שתיקה כהודאה, דקא פסיל ליה בקהל, דקא פסיל ליה בקהל, ווייל די זאכן דאס איז א פסול קהל. יא, אבל שתוק חלל איז כשר, והא דשתיק, ס'גייט אים נישט אן משום דלא איכפת ליה, אויף דעם קומט רבי שמעון בן אלעזר לתנא קמא וקאמר ליה רבי שמעון בן אלעזר לתנא קמא דר' מאיר, אי שמיע לך דמכשיר ר' מאיר בשתיקה, לא דקרי ליה חלל ושתיק, אלא דקרי ליה ממזר ושתיק. נישטא נישט נישט ביי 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 חלל דארט איז ער מחמיר מכשיר והאי דשתיק סבר ממזר קלא אית ליה ער האלט אז ס'פעלט נישט אויס מוחה צו זיין פעלט ווייל יעדער איינער ווייסט אז ער איז נישט קיין ממזר ממזר האט א קול ישראל מכירים ממזרים שביניהם אבל ממזר וצווח און חלל ושותק פסול והאי דאישתיק סבר מסתייה דלא מפקי ליה מקהל. ס'איז מיר גענוג אז דו לאזט מיך נאך חתונה זיין מיט. אז א ממזר אז ער שרייט זיין ראיה איז אז ער איז א ממזר. יא. תני חדא רבי יוסי אומר שתוק ממזר כשר שתוק חלל פסול. תניא אידך שתוק חלל כשר שתוק ממזר פסול לכאו' א סתירה, לא קשיא. צווייטע ברייתא תנא קמא אליבא דר' מאיר. און די ערשטע ברייתא רבי שמעון בן אלעזר אליבא דר' מאיר. ברוך השם האמיר זוכה געווען, חסדי השם יתברך. קען זוכה זיין צו קומען צו א שיעור און לערנען אביסל די הייליגע גמרא. קען זיך נישט פארשטעלן דאס גרויסקייט פון לערנען גמרא, בפרט אז מען נאך האט זיך באקומען פון רבי'ן די וועג פון לערנען אפילו אפילו מען פארשטייט עס נישט אינגאנצן. איך אלס בחור פלעג לערנען חברותא מיט מיין זיידע, זייער אסאך געלערנט מיט מיין זיידן, מיין זיידע האט זייער אסאך ארויסגעקוקט אויף מיר אז עפעס וועט ווערן פון מיר, שוין וואס קען מען טון, אבער ממש. מיך געהיטן אזוי, איך קען דיר נישט, אסאך זאכן צו פארציילן. איז פלעג איך לערנען מיט אים, אבער איך האב דאך נישט געוואוסט פון דרך הלימוד דעמאלטס. זאגט ער מיר לאמיר גיין לערנען, גיין לערנען. זיידע געווען זייער א רציני, זייער רציני, נישט געווען קיין. פארקערט כ'האב אמאל געהערט אלס בחור פון א ברסלב'ער חסיד, נאך פאר כ'בין מקורב געווען, זאגט ער מיר, דיין זיידע איז א אמת'ע מענטש. פרעג איך אים, ווי ווייסטו? זאגט ער אים איך האב אסאך מאל באטראכט ביי שמחות שבע ברכות מען רופט א מען רופט א דזשאוקער די עולם ליגט אויף דער ערד און איך האב באטראכט דער רבי זאגט אין ספר המידות מי שהוא רחוק משחוק של היתול ידוע שהוא איש אמת כ'ווייס נישט געזען דעמאלטס האט ער מיר געוויזן די ספר המידות דער רבי זאגט ווער ס'איז ווייט פון סתם לאכערייען פון ליצנות איז אמת. איז זייער א ערנסטער. נו, און מיר גייען לערנען. שוין, מיר גייען לערנען, מ'גייט לערנען גמרא, כ'גיי לערנען גמרא, מ'דארף יעצט דורכטון, יעדע מאל ס'איז געווען עפעס א שערוריה, א שאלה, מ'דארף שרייבן א תשובה, וויאזוי שרייבט מען א תשובה? מ'נעמט נישט, מ'נעמט נישט ביאור הלכה, משנה ברורה, מ'קוקט אריין און מ'שרייבט וואס, קאפי פעיסט, נעמט די גמרא. נעמט די גמרא, מ'גייט דורכלערנען די גמרא איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, נאכדעם גייט מען צו די ראשונים, נאכדעם שרייבט ער. שוין, מ'הייבט אן לערנען די גמרא. מ'הייבט אן די משנה, זאגט אפ א גאנצע עמוד. און איך פרעג גלייך אריין א קשיא. קיינמאל נישט אוועקגעמאכט ווען איינער פרעגט אריין. האט אויסגעהערט, קודם לערנט מען, קודם לערנט מען, נאכדעם, נאכדעם וועט מען פארשטיין. נישט פארשטאנען, נישט פארשטאנען וואס ער זאגט, וואס הייסט? און הייבט אן לערנען, איך זאג אים גלייך רש"י זאגט דאך, זאגט ער קודם קודם לערנט מען די גמרא, נאכאמאל, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, פיר מאל, אויפן וועג פונעם דרך הלימוד, אויפן וועג פונעם דרך הלימוד, האט אפילו געדארפט לערנען איין בלאט גמרא, שרייבן אויף דעם א תשובה, איינמאל געלערנט, שוין געענדיגט, ברוך השם האבן מיר געלערנט גמרא. איך קוק אים אן, וואס? איך האב נישט קיין אנונג וואס שטייט דא. יא אזוי גייט עס, זאגט ער קודם מען לערנט, מען לערנט. אבער שפעטער האב איך געזען, די צווייטע מאל, די דריטע מאל, די פערטע מאל, ס'הייבט אן, הייבט אן ווערן אזוי ווי זייער קלאר אין דעם. אבער אריינברענגען האט ער עס נישט אריינגעברענגט אין מיר. ער האט געהאלטן, ער האט געוואוסט, ער האט געוואוסט וויאזוי צו לערנען. פארשטייסט וואס איך זאג? ברוך השם אז אונז האבן דעם רבי'ן, מען קען נעמען גמרא און זאגן גמרא. נישטא קיין גרעסערע זאך פון דעם. און די מלמדים? וואס דארף מען זאגן פאר די מלמדים? פריער זאגט מען א טאטע, מיין זון חלומ'ט פון זיין רבי, שטייט אויף מיט זיין רבי, גייט מיט זיין רבי. בערל, זאגט מען, האט א זון ביי דיר. מיין רבי האט געזאגט און מיין רבי, מיט אזא שמחה, מיט אזא ליבשאפט, דאס איז דאך א גוטע זאך. א קינד ווארט צו גיין אין חדר. וואס האסטו מיר געזאגט? וואס הייסט א חלום פון זיין רבי? קוקט ארויף. אויך פארציילט ער מיר פריער זיין ברודער האט א רעסטעראנט, און ער האט אפגעשמועסט מיט א בחור דא, איינער פון די בחורים גייען ארבעטן פאר אים זומער, און יענער האט געמאכט א ויברח. טראכט איך צו מיך, אה, כ'מיין נאר מלמדים מוטשענען זיך. ער האט א סטאר, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ווייל ער איז דאך דער בעל הבית, און ווייסט מען נעמט אויף א ארבעטער און ער ציט ער גייט אוועק, און נאכדעם דאס איז נישט אנגעקומען יענץ, אלעס קלאפט אין די ביזנעס אדער ס'איז דא אסאך מאל שטיינער אויפן וועג? יא? דארף איך זאגן פאר די מלמדים, מלמדים אסאך מאל טראכטן כ'האב נישט קיין כח, כ'האב נישט קיין כח. אסאך מאל שפירט מען מ'האט נישט קיין כח. מ'טראכט לאז מיך שוין אפ. גיי ארויס. כ'געדענק יארן צוריק האט מיר דער מנהל געזאגט, ר' מרדכי, מרדכי האט שוין מחליט זיין צו ווער עס ראקאטן. האט זיך געמוטשעט אין חדר, ס'איז געווען אזוי שווער, אסאך מאל טראכט איך זאגט ער מיר, מיין ברודער העניך, ווייסט, האט א דזשאב, קרוב צום רעבן, ווייסט, דארפסט נישט זיין אין די חדר, מיט די פאליטיק, מיט די היכל הקודש, העניך, קאנסטראקשן, געדענקסט מיר האסט געזאגט יארן צוריק, איך ווייס נישט צו דו טראכסט נאך אלץ, און האט זיך זיין זיין וועידזש, און אלעס מסודר, יא זאג איך אים יוי דו מאכסט מיך לאכן, נעכטן נאכט רופט מיך אן העניך, וואס טו איך דא אין קאנסטראקשן, ווייסט איך קוק אן מרדכי, ער זיצט אין חדר, און ווייסט כאטשיג כאטשיג. טאקע טאקע איז געווען אזוי, טאקע געווען אזוי. וואס האב איך קאנסטראקשן? כ'גיי זעץ מיך אריין אין חדר כאטשיג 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 וועט מיר בלייבן די חדר זאך, כאטשיג וועט מיר בלייבן דאס אז אז א קינד לערנט. די זעלבע זאך מנשה. וואס פעלט מיר אויס די גאנצע זאך, איך בין אוועקלויפן, און די אנדערע טראכט איך וויל איך וויל איך וויל דיך נאכלויפן. דארף האבן אסאך התחזקות אסאך סבלנות, א מלמד איז א גרויסע גרויסע א גרויסע גרויסע, פון איין זייט איז עס אחריות אבער עס איז א זייער א חשוב'ע זאך, ווייל יעדע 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 שוועריקייט יעדע טראפ בלוט וואס מען געבט פאר די מען געבט אוועק פאר דעם דאס בלייבט, איך רעד איך רעד צו מיך אליינס, נו איך בין דאך אויך א מלמד איך האב שוין אויך נישט קיין כח, איך האב נעכטן געזאגט פאר יואל ראזענבערג. זוך א נייע ראש ישיבה פאר די בחורים, כ'האב נישט קיין כח, כ'ווייס נישט ווי מ'נעמט די כוחות פאר דעם. שוין אבער נאך איין טאג, נאך איין טאג, מ'וועט אריינגיין אין חדר, מ'וועט זינגען מיט די קינדער פונעם אייבערשטן, געבן גוטע ווערטער פאר די קינדער. זייט געזונט און שטארק. בענצי ווי איז מיין גבאי? טראג עס אריין.